Mayam Kramzare don't agree with Impact News nei Raj Nongthombam Manung Hutna hairi ba 360-degree analysis of news and events ta Mayam Butram Lokchari. Hauki pachahi 2008 ta Ministry of External Affairs na propose tauraga hauki ba dum laba Kaladan multi-modal transit and transport project habatara sambida KM TTP na hainari ba dum asambida mukasu Kaladan project hairi su khanari ba Kaladan project habatare hairiba Kaladan project asi Myanmar da chen ba turen Kaladan da maming lo ba dum khal ki project amani project asi ki matung ina koi Kolkata ki hithangpom dagi India ki port mayam si north east yondu ni tuna Kolkata ki seaport tagi samudra ki lambi kilometer chamanga ga kunthra ga mapalom si laga Rakhine hadi Myanmar ki Rakhine state ki sitwe haibam hum sida koi seaport amle hairiba seaport si phauba porani aduga hairiba Sitwe seaport asidagi amuk kogi turen gi lambi da Kaladan turen asigi lambi da chatlaga kogi Chin state ki palet wa hariba mafum asida turen gi torman sita kham matung da mafum siti post thang taraga amu len gi lambi da palet wa dagi na Mizoram gi border oiriba zorin pui phauba purani aduga zorin pui dagi amuk masi akogi Mizoram gi Aizawl na chingmana taraga atopa mafum singda maru oina kogi long lai hariba long masi koi pronunciation de khang shong labde laibe masi long lai hari mafum sida Mizoram gi mafum sibok pugadam ne duna hari ba project asi 2008 tagi masi commission tawba targa su 2010 da formally thabak se hore adubu masi gi target lotion masi 2014-15 da thamne adubu 2014-15 phawba lotion bangam daba sigi matung tarak pada Narendra Modi gi lengak laba matung sida hana look is policy ki manung channel er madu act is policy on ga matung sira thabak mayam pakhalaktana masi 2020 da lotion ba target amuk tawni 2020 da su masi lotion bangam da badagi masi 2023 hujik chali ba sahi loi ga droba numit mangane da ngair ba dum laba sahi sida su target se tawbani haba da December 2023 phawba sida adubu sigi mamang se sahi ani hum sida thoi ba 2020 dagi na hujik phawda thoi ba covid ke pandemic oi bi ai natraga hujik na Myanmar da 2021 ki February ki tang amadagi na hujik phawba lepna chathari ba violence haba tare hunta amadi rebel singe marakta ethnic group singe marakta chathari ba civil war se namar moira ka project singa solution mangam na laiba adu laiba phum de hairiba Kaladan project asi India gi amna maru ba active policy gi aduga nongpok thong hangbagi manung channa ba tare koi Southeast Asian countries singa se India ga connect togodr ba yamna maru ba strategic oiba business ki point of view dagi su yam maru ba aduga project ama khangni adu hairiba project asi mai pak pangam na laiba se kari no habi wahang sima wahang se galorena hairiba project asi da su koi China gi economic corridor haiba ma China Myanmar economic corridor haina China na su hairiba sitway project si gi hek manak sitway port se manak ta haib tare akoi gi makoi gi su hitangphom ma sagalakpa hitangphom asi gi maming si koi mohoi marondo oibanina masi chat piu hana paba male aduna chat piu hare bithangpom masi da suma ko gi thangpom lakpa masi na ko kunming phawba Yunnan province ki China gi masi phawba samnagi doriba adu makal gi projecting lakpa hare ba mako gi projecting asi di covid manung bo oron daga hojik civil war manung bo oron masi de leptana dum thabak se chathaba adu ko gi India gi oriba Kaladan project asi da di thabak paikhat pa yaw dabagi apan ba mayam se leibna maram oraga hojik phawba se target full oida mayam se leri masi na maram oraga so se geopolitical oiba angle am leri ba hare ba geopolitical oiba angle se na maram oraga Manipur ke crisis se probably madudagi haurphum oidraga su Manipur ke crisis ga se tha nipan pharaba phawbus da lotion bangam drisi because of Kaladan project and China Myanmar economic corridor hairiba mayam singa si oirabra haibagi wahang lai hairiba wahang asi ke matang se da khana nenari dam tang si Impact News ki Manung hone ke tharam da election to lebiri basi joining us tonight on Manung Hutna Manipur University ki Center for Study of Social Exclusion and Inclusive Policy ki Associate Professor Dr. Thiyam Bharat ne hum to Bharat Putran Mokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining. Also joining us social scientist Dr. Dhanabir Laishram ne Dhanabir Putran Mokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining too. And also joining us author and political activist Hareshwar Goswami Imo Hareshwar Khangna Bozani Putran Mokchari. Welcome to the show. Appreciate you joining too. Ahan basei Hareshwar lakchagi Hareshwar kamaini yung Kaladan project lotion bangam dabagi maramama aduga sigi lotion bangam dabagi maram sina maram oraga Manipur gi issues isu lotion bangam dabasida sar yasan garapra haibagi wahang sini hujik mayam nang narisi aduna China gi influence aduga China gi economic corridor aduga makogi project ta lepalitina dum chathaba civil war manung dasu aduga India gi na COVID adagi civil war adagi probably chahi tara hum doisida yam tab tamna thabak se sangjam namar morga si phoblo lotion bangam dan dilai adubu तब तब ना लोशन मंगम दर लाख पुदुको मरी लेना ना हुजक्ति मणिपुर की इशू से दसु मसी से इम्पैक्ट अमल लाभरा है भी वहां दोनी कमाई यंग भी इज देयर एनी रिलेशन बिटवीन मणिपुर क्राइसिस एंड Kaladan project कमाई थम बिया
aina kitang historical background tang yam tien thamjage ko Kaladan project si actually in 1970s akhoi gi mamang da haidare adu gi mamang da gi akhoi 1960 to 65 67 ji Chinese aggression single leiba adu 1970s ki mamang hidi East Pakistan gan leiba aduna akhoi mayamna ngasagi Siliguri corridor na hain si connect ka haina jaga se yam khudong thingai wer pai dar okay ada sigi oirpa matam sidagi prime minister matam dugi Indira Gandhi ki matam du oigani yam maming leiba akhoi gi journalist haidare fau legendary journalist magi blueprint na do aina khoina phangi maming na BG Varghese haise ma aina Varghese anum pajare ma legendary journalist ni geostrategist neba mana 1970s swaidagi haiba Kaladan project se mana plan to gi maram de inu hujik thamjagi ba Chinese ki threat leiba duga East Pakistan ki threat leiba se adu bu amuk kai doge kanda 1971 orangani Indo Pakistan war amasu yam thokre sidai da Bangladesh se to khar kanda Bangabandhu Mujibur Rahman gan la kanda manung pale machanu pa Sheikh Hasina nong machanu pi nong pale swaida di akhoi Kaladan project se amuk khara tuminna leigre ngasai hudoma blueprint kari kra project thabuk oina lokhalak ta bai dar kya phajana effective oina adubu amuk kai to ge hai kanda akhoi gi keno sidai da Bangladesh ki ahong base mathang lakpa Khalida Zia na ga palak base swai da di India ga relation se am phataba ngasai gi Sheikh Hasina sindo lak base sidai amuk interest la Kaladan project adu recently yam tenum thamjake ko sangna chathok jar wate te lakado thimdur lakjage handak recently Doklam gi issue lakpase 2017 gi se masdei da karigumba kala 2017 sina hujiki ngasai takpi gi buduni ma hodok matam dudi 2008 ni ma gi agreement kari kara formally tongno gi bise aduga target ti 2014 thambani azaina thambani adu hairiba sidagi kangkan kanjana azaina to go slow to nglerem base Doklam gi issue si ungla kan sidei da kayuma chicken neck si kayumba kakhargadi natraga threat si leibani na sigi lambi si yam kan active oide yaktaba north east ta supply mayam ama security ki point of view gi oibai civilian point of view gi oibai sigi pot mayam se som da chatraga di som gi pot sima leiba aduga phajaba pot budi yam phajana atopa economic point of view lambi tension ba kochen bagadi yam ngasai gi leiriba lambi gi asang bagase masi dei yengurga di tangkhai ma hena somna kana situation somdani hena tension bai dare ko only 169 gumba Raj hojiki khoida sai hainariba Kaladan multi-modal transit transport project se asi khoina progress lei haitare okay maramdi sidwegi jahaz thungabadu kuidriba thungreba awu mi yawreba urubu mi yawreba right adu yam nakna China gi ngasagi port tugasu moisu mai onjana le ada hojik sida khoina yengba yarakpa mala isi ate mong nataba ngasagi se kano se Kaladan project ta tadoriba akhoi gi kano gi turen se Tayo river se 159 kilometers ne masu masi akhoi gi Champhai village do Mizoram gi adu chendarakpa sina horen kano da Kaladan project ma Kaladan gi turen samna duine samna bai si moina yam maruina Kaladan project sida ngasai sidwes yaudui ni ko Kaladan project se Kaladan turen du khata nateba ada Kaladan sina magi leibagi mong sisu Mizoram ki eastern side aduga Chin state ka ngasai gi akhoi gi rangai ka se singna western side ka oiba aduna sigi leibasida ngasai gi Mizoram gi lambi almost lore phare ko adagi di Mizoram degi pot pugadoi sina northeast ki ni ada moi gi northeast moi gi objectives da Kaladan gi maruina northeast ki connectivity zima number 1 and number 2 da ngasai gi akhoi gi keno do akhoi sidway na ngasai gi akhoi na multimodal transit transport haise kaimok na te project haise any Southeast Asia ki lamyam jing da any pot pudoi ni limitation lete right ami wagera gari wagera ama wagera pot wagera ama loi pudoi ni ada sigi economy keno se India ki di yam di maru wagera problem ni ngasai hainari do Kaladan project si 2008 site tonore 2010 ta thaba hore 2014 na deadline pire ngasi bo loidre ada yam maru ina se to se khoi sana bi ba dumaina AAC
si Arakan Army se Arakan Army jam kalle ba Myanmar da kwai di kalli se Arakan Army ga aduga sahi kenu ga ne ba khoi gi three border hurta yaw Kachin ji ga se Kachin ga se adu nga sahi Rohingya si di Bangladesh na fuza training pajan pi ne ba adu hoji Rohingya gi saruk tu ga Rohingya ga Arakan ga ne ba si gi si yam kana thingi se adu da mui myam ji mu si gi bel si da Chin state ki ade Kachin gi Karen gi San gi ade Arakan moi lo influence tong ne ba adi PDF ki manung da yaw de moi se tonga tonga na le ga moi ji influence to ba moi ji tina bhai se Kaladan project se success ho inga gi chance wange ba adi moi ga yana ba se ade moi ga yana ba se lai ga bai ram de sa gi taurisi geopolitics of the ocean na ba ocean geopolitics adi Bay of Bengal la sana bali la ngat ne ba adi Bay of Bengal gi keno ji samudra ji da sa gi Myanmar gi Rakhine state ka Calcutta gi seaport ani ji jahaz samnare adugo amuk Rakhine state ki seaways de gi amuk keno da sa gi manung la to ji Chin state ta Fauraga Chin state gi amuk Mizoram Jorinpuri do lam Fauraga matang maina lak ta haina lak to ri lambi se aduga Mizoram Aizol adagi Siliguri matang lak to ri kang aduna साइगे हाईवी बा कलादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट प्रोजेक्ट इस केरोनी मल्टी मॉडल मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट अपने समुद्र की लंबी वाटरवे मा अमना रिवर की अमना लैंड गुट्टा लागतो है सही तो आन मकल की कोई ना एक्सेस टू साउथ ईस्ट एशियन है ना कोई नॉर्थ ईस्ट एक्सेस टू साउथ ईस्ट एशियन है ना मोइन दिया द माइना हाई अदुगा मसी कोई की इकोनॉमी दे प्रमोट तो ना बनी हाई अरे मसी दे लरी बा asigi parallel weba program je India Myanmar Thailand highways trilateral highways is part amne adoga sigi Kaladan multi model projects di 2008 Myanmar government ga India ga sign dawna gibne hai tar adoga masi kana da 2014-15 jai da magi loigadaba ni loihauda dana amu 2020 da mu postpone doba ado si 2023 da masi complete tawni hai masi dei da moina India government site ki singna ba mayam thingna bai tare aduga Myanmar rom da sumaroina sai ji Myanmar ji moi delivery basi 130 ethnic rebels ne hai tare aduga mokoi na hori balan ji military junta da ne aduga hojik moina hojik si moi ki mapangan ji kyam kangalak ke da sai gi 130 ethnic rebels and 200 military camps captured tawle bane aduna military junta ji sai gi 2021 da moina hek loksal matam da hojiksi UN gi data gi matungina 18 lakhs displaced tawrabani 18 lakhs imrong da Mizoram Manipur da illegal immigrants mayam changjal khram ni aduga slai da koina visible oiba face to face oina koina uba da di 6000 ha sisa side da du dagi biometric capture tawraga leiba khrani invisible hanagi khra di dum leigi bajani marakta aduna see somehow it is highly related with our current violence ka ado hagi Kaladan multimodal transit project si monda lei sa yam sai osama yam na panbiri ba sai gi Rakhine state le ba Rohingya gi insurgent ki kana problem ma amana Arakan army si Myanmar army ga informal oiba ceasefire am design daw re hai moi operation sunshine ga taw na moi su mafam du dai dura yam na khoi gi workers sing si kidnap to bi thodok mayam thok re hai